Aku nelayan, juragan peternakan. Ibuku sayang, kamu suka lotisan. Hidup senang setiap hari melayang. Rasa susah aku sudah cukup kenyang. Wong pacaran wareke ger ngundal sayang. Wong go aku rutinitas makan pedang. Di kegelapan bertemanku dengan Casper. Bukan preman ataupun manusia super. Mari teman ayo kita muter-muter. Neng tengah kebon golek tokek sangu